Բարի իրիկուն, աղջիկներ։ Բարի եկած էք, ուրեմն։ Այսօր նորէն պիտի խօսինք մեր ամէն անգամուայ նիւթերուն մասին։ Սկսելու համար, ձեզմէ ո՞վ կրցաւ այս շաբաթ քիչ մը աւելի արթուն ըլլալ։ Այսինքն, արթուն ըսելովս, եթէ ամէն անգամ կամ օրուան մէջը գոնէ մի քանի անգամ յիշեցիք դուք ձեզի։ Կրցա՞ւ հասկցնել։ Այո։ Աւելի, այո, բարեւ, Հերա։ Բարեւ։ Հրամմէ։ Այո, աւելի զգոյշ եղայ, որ աւելի զգօն ըլլամ։ Okay։ Աւելի զգօն։ Հիմա մէկ հատ մեզի բացատրէ զգօնը ինչ ըսել էր։ Արթուն։ Այո, արթուն։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, աս արթնութիւնը, եթէ սկսիք փորձել, պիտի տեսնէք, որ, օրինակ, Նայիրի, քիչ առաջ դուն կ'ըսէիր, առաջ որ միանանք, միշտ արթուն վիճակի մէջ ես, բայց այդ արթնութեան մասին չէ նիւթը։ Նիւթը ուրիշ տեսակ արթնութեան մասին է, որ ամէն վայրկեան որ դուն ներկայ ես, գիտես արդէն որ ինչ կ'ընես կոր։ Okay, այսինքն, ինչպէս ըսեմ, քու ուղեղդ, երբ որ կեդրոնացած է, քու էութեանդ ներկայութիւնը գիտէ կոր, բացի ան գործէն որ արդէն դուն կ'ընես կոր։ Օրինակի համար, եթէ ես բան մը կը գրեմ կոր, ամէն ուշադրութիւնս կ'ըլլայ գրածիս մասին։ Եւ ես կը մոռնամ, որ ես հոս եմ եւ կը գրեմ կոր։ Պարզապէս կը կեդրոնանամ գրածին մասին, չէ՞։ Ասի արթնութիւն չէ։ Արթնութիւնը, երբ որ դուն բան մը կ'ընես կոր եւ այդ ընթացքին կ'ըսես, որ ահա, okay, ես հիմա հոս եմ։ Ես յիշեցի, որ ես հոս եմ։ Օրինակ, մենք այդ օրը որ խօսեցանք միասին, յաջորդ առտու ես շատ հրճուած էի, ես ալ կը փորձեմ միշտ արթուն ըլլալ, եւ առտու շունը քալեցուցած ժամանակս չորս անգամ յիշեցի, որ ես հոն եմ։ Okay։ Ատկէ վերջ թերեւս հինգ օր անցաւ, ես չզգացի, որ ուր եմ, ինչ կ'ընեմ կոր։ Յետոյ յիշեցի, որ միայն մեր դասին յաջորդ օրը ես արթուն էի։ Մէկ ժամուան մէջ չորս անգամ ինքզինքս յիշեցի, յետոյ արդէն մոռցայ։ Հիմա թերեւս հարցնէք, որ ինչու յաջորդ օրը այդ մէկ ժամուան մէջը ես արթնութիւն ունեցայ եւ յետոյ ոչ։ Որովհետեւ այդ մէկ ժամուան մէջ ես բնութեան մէջ էի, շունը կը քալեցնեմ։ Ուրեմն զգացի, որ նորէն բնութեան մէջ ըլլալը շատ-շատ կարեւոր է։ Անիկա աւելորդ արթնութիւն կու տայ կոր։ Okay, ուրեմն երբ որ մենք մեր առօրեայ գործի աշխարհի մէջն ենք, տունը, խոհանոցը, գործի մէջ, օթոյի մէջ, okay, այդ բաներով տարուած ենք, անոնք մեզի արթնութեան հակառակ կողմը կը տանին։ Ընդհակառակը, մեզի կը հիւծեն, մեզի պառկած վիճակի մէջ կը դնեն, այնպէս անանկ մը կ'ըլլանք, որ մենք ամբողջ մեր հոգով, սրտով պիտի փորձենք այդ մեր ըրածին կեդրոնանալ, որպէսզի անսխալ ըլլայ, որպէսզի հասցնենք ժամանակի մէջ։ Ուրեմն արթնութեան հետ կապ չունի այդ մեր նիւթը։ Okay, որ մենք մեր առօրեան կ'անցնենք, որ արթնութիւնը այդ բաժինն է, որ առանց բան մը ընելու կամ նոյնիսկ բան մը ընելով մենք զգանք, որ մենք ենք։ Ուրեմն անի արթնութեան մասին պզտիկ վերաքաղ մը կ'ընենք, որ առաջ որ այսօրուան նիւթին սկսինք, եւ ըսինք, որ ես անձնապէս ըսի իմ պարագաս, որ մեր դասէն յաջորդ առտու միայն չորս անգամ 1 ժամուայ մէջ յիշեցի ինքզինքս, վերջը մոռցայ եւ թերեւս 5 օր վերջ յիշեցի։ Okay, նպատակը գոնէ օրական մի քանի անգամ մենք մեզ յիշելն է։ Նոյնիսկ ամէն 1 ժամ ոչ, օրական եթէ երկու-երեք անգամ յիշենք սկսելու համար, արդէն շատ լաւ է։ Դուն քեզի յիշեցի՞ր մեր դասէն վերջ։ Երբեք։ Երբեք, տեսա՞ր, 1 շաբաթ անցաւ եւ մոռցանք մենք մեզի։ Okay, ամէն անգամ եթէ ասանկ կրկնենք, թերեւս տարբերութիւն մը զգանք։ Եւ երբ որ դուք ձեզի ասանկ կը յիշէք կոր, ուրիշ առաւելութիւններ ալ կ'ըլլան։ Այո, ուրեմն ես զգացի իմ պարագայիս, որ երբ որ նոր մարդոց հետ ժամանակ կ'անցնեմ, կը զգամ, որ շատ կը խօսիմ։ Okay, իմ սովորական ծանօթներուս հետ շատ նորմալ կ'ըլլամ եւ ես շատ խօսող չեմ, աւելի սակաւախօս եմ, բայց նոր մարդոց հետ աւելի կը խօսիմ։ Okay, ասիկա արթնութեան արդիւնքն է։ Անշուշտ, սխալ մի հասկնաք, գովելու համար չեմ խօսիր, պարզապէս։ Բայց ես ալ անանկ եմ։ Այո։ Ես ալ անանկ եմ, նոր մարդ մը տեսնեմ նէ շատ կը խօսիմ։ Okay։ Վերջէն կը լռելու կը սկսիմ։ Բնաւ մտածեցի՞ր ինչու համար անանկ կ'ընես։ Բայց չէի գիտեր։ Չէ, չէի գիտեր, որ կապ ունի։ Չէ։ Ոչ թէ կապ ունի, կապը անիկա է, որ պատճառ ունի։ Ի՞նչ է պատճառը։ Մէկ պատճառ կրնայ ըլլալ, որ մենք կ'ուզենք, որ մեր դիմացիններուն փաստել, որ մենք, ըսենք թէ հետաքրքրական անձեր ենք, okay։ Երկրորդ պատճառը կրնայ ըլլալ, որ անինքնավստահութեան պատճառով է։ Okay, ասիկա դեռ չեմ գիտեր որ մէկը իմ պարագայիս է, ըսենք, թերեւս առաջին բաժինը։ Եանի, մէկ խօսքով, կը փորձենք, ես կը փորձեմ, որ դիմացինին impress ընել։ Չնայած իմ նորմալիս մէջը ատիկա բացարձակապէս գոյութիւն չունի եւ բնաւ չեմ փորձեր դիմացիններուս impress ընել, թերեւս հակառակը կը փորձեմ ընել, կը փորձեմ չխօսիլ, կարծիքս շատ չտալ, բայց ատեններ զգացի, որ նոր ծանօթացած մարդոց հետս դեռ պէտք եղածէն աւելի կը խօսեմ։ Ուրեմն պիտի փորձեմ յաջորդին աւելի լուռ կենալ։ Okay, թերեւս կը փորձեմ, որ impress ընել դիմացինիս։ Ատոր համար կը խօսիմ նոր։ Ասիկա մէկ։ Ի՞նչ նիւթի մասին կ'ուզէք խօսինք այսօր։ Ծանիր զքեզ, know thyself։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, այսօր եկէք խօսինք ասոր մասին, եւ հիմա ինչ որ կը խօսէի, որ նորէն հետը կապ ունի, որովհետեւ եթէ ես նկատեցի, որ ըսենք թէ նոր մարդոց հետ աւելի կը խօսիմ նոր, ուրեմն պէտք է գիտնամ անոր պատճառները ինչ են։ Եւ ասոր հետ կապ ունեցող ուրիշ նիւթ մը կայ։ Հիմա առաջ որ այդ նիւթը սկսինք, մէկ հատ արագ մը խօսիմ ձեզի SYN-ներուն մասին, SYN։ Բնաւ լսա՞ծ էք SYN-ներուն մասին։ Գրեմ ձեզի Ոչ։ Մէջը։ Okay։ SYN-ները Յիսուսէն առաջ, ըսենք Յիսուսի ժամանակ, այդ ժողովուրդն են, ժողովուրդ ըսելովս ցեղն է, հրէական ցեղն է, որ Յիսուս իրենց կը պատկանէր, ըսենք։ Okay։ Եւ աս պատճառաւ բնաւ չեն խօսիր աս նիւթին մասին։ Okay, Սուրբ Գիրքին մէջը գրուած են, ինձմէ լաւ գիտէք, փարիսեցիները, սամարացիները, աս խումբ ցեղերը, չէ՞։ Այո, բայց բնաւ, բնաւ, բնաւ չեն խօսիր էսիններու մասին, որպէսզի մարդիկ չգիտնան իրենց մասին եւ աւելորդ պեղումներ չըլլայ եւ հետեւաբար։ Okay։ فهم کن كفاية արաբերէն կ'ըսեն։ Okay։ Ուրեմն, աս ցեղը, ըսենք թէ, շատ խելացի էին, շատ իրենք իրենց կը ճանչնային, ըսենք թէ, եւ իրենց քովը շատ գիտութիւն կար։ Okay, եւ շատ-շատ աղուոր բաներ կան, այսինքն կրնաք կարդալ։ Շատ գիտութիւն կայ, ասենք, ատանկ շարունակենք։ Եւ իրենց գիտութիւններէն մէկը, դասերէն մէկը հինգ հայելիներուն մասին է։ Five Essene Mirrors։ Okay, եւ ասոր մասին ով խօսած է առաջին անգամ, Greg Braden-ը։ Greg Braden-ը տակաւին ողջ է, շատ կը գտնէք իրեն YouTube-ի վրայ, շատ խելացի է, փնտռտուքներ կ'ընէ, ինքը geologist է, եւ աս նիւթին մէջը խորացած է եւ դասախօսութիւններ կու տայ եւ այդպէս դրամ կը շահի, ըսենք։ Ուրեմն հիմա երբ որ խօսինք ասոր մասին, պիտի գիտնաք, որ ճիշդ է, եւ ասոնց ընդմէջէն դուք ձեզի պիտի ճանչնաք, ծանիր զքեզին մասին է խօսքս։ Ուրեմն, հինգ հայելիներ կան, որոնք միշտ մեզի կը շրջապատեն, ինչպէս կը շրջապատեն, այսինքն մեր առօրեայ կեանքը կ'արտացոլացնէ աս հինգ տարբեր նիւթերը։ Առաջին հայելին, որ մեզի reflect կ'ընէ, այդ անձերը կամ պարագաները, որոնք մեզի շատ, մեր մէջը մեծ զգացում մը կ'արթնցնեն։ Okay, օրինակ, մէկը բան մը կ'ընէ եւ շատ գէշ կ'ազդուիք կամ կը ջղայնանաք, եւ աւելի քիչ կը մանրամասնենք։ Ուրեմն, ըսենք թէ մէկը, ինչ գիտնամ, կենդանի մը հետ լաւ չի վարուեցաւ։ Okay, կենդանին զարկաւ։ Կը ջղայնանաք, շատ գէշ կ'ազդուիք։ Պէտք է մտածէք, որ ինչու համար այս կէտը իմ մէջս այդ մեծ, անգլերէն trigger կ'ըսեն, այսինքն, ինչ կ'ըսեմ, բոցը տուաւ, մէջս բան մը արթնցաւ։ Ինչու համար։ Պատճառը ատիկա է, որ ես իմ մէջս բան մը ունիմ, որ ատիկա կը ցցնէ կոր։ Կրնամ կոր հասկցնել, չեմ գիտեր։ Իմ մէջս նիւթ մը կայ, որ տակաւին չէ լուծուած, եւ այդ դիմացինին այդ ըրածը, գործողութիւնը իմ մէջս այդ չլուծուած հարցը արթնցուց, վերյիշեցուց եւ ես, ասենք թէ, յանցաւոր զգացի, անշուշտ ասոնք ամէնը մեր անգիտակցութեան մէջ կ'ըլլայ կոր։ Երբ որ գիտակցութեան կը հասնի կոր, արդէն ըսել է, որ քիչ մը տեղ հասած ենք։ Կրնամ կոր հասկցնել։ Օրինակ, ուրիշ օրինակ մը տամ իմ կեանքէս։ Պարագայ մը կայ, որ կամ, ինչպէս ըսեմ, չեմ գիտեր, չեմ կրնար ալ իմ անձնական կեանքիս մասին շատ խօսիլ։ Ըսենք թէ որոշ անձեր կայ, երբ որ տեսնեմ, քիչ մը անհանգիստ կը զգամ։ Հիմա անհանգիստ կը զգամ ոչ թէ այդ անձերուն երեսէն, այդ անձերը ոչ մէկ սխալ բան մը չեն ըրած ինծի, եւ շատ լաւ մարդիկ են, ըսենք, բայց ես անհանգիստ կը զգամ, որովհետեւ այդ անձերը երբ որ տեսնեմ, ես կը յիշեմ, որ բան մը կայ, ես պէտք է ընէի, եւ ես չեմ ըներ, որ կը հետաձգեմ որ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Իրենց հետ կապուած։ Չէ, իրենց հետ կապուած չէ։ Բայց ըսենք թէ ես երբ որ անոնց տեսնեմ, ես իմ կեանքիս մէջը այդ բաժինը կը տեսնեմ որ, որ դեռ չեմ ըներ որ ատիկա, դեռ կը հետաձգեմ որ, յանցաւոր կը զգամ որ, այդ յանցաւորի ահռելի զգացումը կ'ունենամ որ։ Okay։ Եւ ես ասիկա յետոյ նկատեցի անշուշտ։ Ուրեմն ինչպէս կը պատահէր որ ամէն անգամ որ այդ անձերը տեսնեմ, ես անհանգստութիւն կը զգամ։ Կը զգամ սխալ բան մը կայ, ջղային եմ, նեղութիւն կը զգամ որ, եւ գիտեմ որ իրենք չեն պատճառեր, բան մը չեն ըներ որ ես նեղութիւն զգամ։ Սկսայ մտածել որ ինչու անանկ կը զգամ, ինչու անանկ կը զգամ որ, յանցաւորի զգացումը զգացի։ Յանցաւոր, ինչու յանցաւոր կը զգամ որ, որովհետեւ կը յիշեմ որ, որ ասինչ բան մը կայ որ պէտք է ընեմ եւ ես չեմ ըներ որ տակաւին։ Okay, ուրեմն այդ անձերը իմ հայելիս են, իմ ներկայիս, որ ես կը հետաձգեմ որ աս պարագային։ Okay։ Կ'ուզէ՞ք ուրիշ օրինակներ տալ դուք եւ անիկա վերլուծենք։ Կամ ես փորձեմ ուրիշ օրինակ մը գտնել։ Լաւ, ուրիշ պզտիկ օրինակ մը տամ, թերեւս կապ ունի, կապ չունի։ Ուրեմն, ուրիշ, ուրեմն, անձեր կան, որոնց հետ երբ որ խօսակցինք, նորէն յանցաւոր կը զգամ։ Բայց այս անգամ ուրիշ տեսակ յանցաւոր կը զգամ։ Կը զգամ որ ժամանակս պարապի կ'երթայ որ։ Ատանկ շատ կայ, այո։ Ատի ես կը զգամ միշտ։ Ատիկա, այո։ Պարապ տեղ, կարեւոր է։ Պարապ տեղ էներգի կը գործածես։ Այո, այո։ Բայց պարապ տեղ չէ։ Տեսա՞ք ուր էր ուրեմն էներգին։ Ուրեմն այդ վայրկեանները, որ ես, ըսենք թէ այդ ժողովուրդին հետ եմ, ինձի արթնութիւն կը պատճառէ որ, եւ կը զգամ որ, որ ես իմ նորմալ տեղս չեմ։ Ուրեմն լման անտեղի չէ այդ անձերուն ներկայութիւնը, անանկ է որ, ուրեմն ինձի արթնութիւն կը պատճառեն որ։ Okay, եւ բնաւ պէտք չէ այդպէս մտածենք որ միայն որոշ մարդոցմէ բան մը կրնանք սորվիլ, ամէն մարդէ բան կրնանք սորվիլ, չէ՞։ Ամենապզտիկէն ամենամեծը, ամէն կենդանիներէն կը սորվինք, ամէն բոյսերէն կը սորվինք։ Օրինակի համար անցած շաբաթ ուրիշ եզրակացութիւն մըն ալ ունեցայ, ինչպէս։ Ուրեմն, տունիս մէջը ծաղիկ կար, okay, բուրաւէտ ծաղիկներ։ Եւ մտածեցի ծաղիկներուն մասին եւ տեսայ որ ծաղիկները, հիմա վստահ ուրիշ անգամ ուրիշ վերլուծումներ պիտի ունենամ, բայց հիմա կ'երեւի կարողութիւնս միայն ասչափ է։ Տեսայ որ ծաղիկները միայն տալու վիճակի մէջ են, այսինքն հոտ կու տան, շատ-շատ գեղեցիկ հոտ, շատ գեղեցիկ տեսք, մեղուներուն համար ուտելիք, եւ երբ որ ֆոտոսինթեզ կ'ընեն, մեզի օքսիժեն կու տան։ Հիմա ի՞նչ կ'առնեն, այո, ջուր կ'առնեն, քիչ մը օքսիժեն ալ կ'առնեն անշուշտ իրենք գիշերները ապրելու համար, բայց կը տեսնէք որ որչափ տուող էակներ են, ըսենք, ծաղիկները։ Մենք ալ ինչպէս ենք, մենք ալ կ'առնենք եւ կու տանք կեանքին։ Բայց արդեօք ծաղիկները մեզմէ աւելի կու տա՞ն։ Հոն է հարցումս։ Կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն, առաջին հայելին, ուրեմն, ըսինք, ներկայ մեր կեանքին հայելին է։ Okay, մարդիկ կամ պարագաներ մեր առջեւը պիտի ելլեն, որ մեզի պիտի, մեր մէջը զգացումներ պիտի պարտադրեն, եւ մենք այդ զգացումներուն մէջէն պէտք է գիտնանք, որ ինչ կայ իմ մէջս, որ տակաւին լուծուած չէ։ Okay, ասի առաջին հայելին է։ Երկրորդ, ներողություն, երկրորդ հայելին, ինչպէս կ'ըսեմ, մեղադրելու հայելին է։ Այսինքն, դուն ինչ որ դիմացինիդ մէջը կը մեղադրես կամ criticize կ'ընես, ինչպէս կ'ըսեն criticize, ուրեմն, Կ'այպանես։ Կ'այպանես, սխալ կը տեսնես, ատիկա ըսել է, որ նոյն բանը դուն քու մէջդ ունիս, բայց տակաւին չես ընդունած։ Okay։ Ուրեմն, եթէ տեսնես, որ դիմացինը, ըսենք թէ ինքնահաւան է, եւ դուն այդ ինքնահաւանութենէն նեղացար, ըսել է, որ քու մէջդ տեղ մը կայ, որ կամ ինքնահաւանութիւն մը կայ, անշուշտ ծածուկ, որ դուն նոյնիսկ լուր չունիս, եւ կամ անինքնավստահութեան տեղ մը կայ։ Այսինքն, երկու հակառակ բաժիններն են։ Okay, ասոնցմէ մէկը կայ, որ տակաւին չեն լուծուած։ Հիմա, ինչպէս կրնանք մենք ասոր ուրիշ օրինակներ տալ կամ ասոր մասին ուրիշ բաներ խօսենք։ Պիտի նայենք մենք մեր դիմացիններուն մէջը ինչ կը մեղադրենք ամենաշատ։ Գիտէ՞ք, Հպարտութիւնը։ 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 Okay, հպարտութիւնը։ Արդեօք տեղ մը կայ, որ ըսենք թէ դուն, հիմա անկարելի է, որ գիտնաս, որովհետեւ ամէնքնիս ալ ոչ պիտի ըսենք։ Տեղ մը, հիմա, կրնայ ըլլալ, որ պարագաներ ըլլայ, որ մենք մեզի հպարտ զգանք առանց գիտնալու, առանց զգալու։ Կրնայ ըլլալ, չեմ գիտեր։ Կրնայ ըլլալ։ Դուք պիտի դատէք, այո։ Կրնայ ըլլալ, դիմացինդ քեզի հպարտ կը տեսնէ։ Այո։ Ինձի հետ պատահած է, այո։ Զգացեր եմ ատեններ, որ բաներ կ'ըսեմ եւ բաներ կ'ընեմ, որ կը կարծէ, որ հպարտ ես։ Չէ, ոչ, ոչ թէ կը կարծեմ, որ հպարտութենէս կու գայ, բայց նոյն վայրկեան կը զգամ, որ ատիկա ես հպարտութեան պատճառաւ ըսի եւ կը փորձեմ ետ շտկել եւ փոխել։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այսինքն, ինչչափ ես կրնամ ըսել, որ հպարտ չեմ, բայց եղած է ատեններ եւ ոչ շատ առաջ, չեմ գիտեր, մի քանի շաբաթ առաջ էր թերեւս, բան մը եղաւ, չեմ յիշեր որ հիմա ճիշդ օրինակը, զգացի, որ ես ասանկ ըրի, որտեւ անգիտակցաբար հպարտութենէն մղուած էի, եւ փորձեցի նոյն վայրկեան, այսինքն, փառք Աստուծոյ, նկատեցի եւ փոխեցի։ Okay, ասիկա չէր նպատակս, բայց ուրիշ օրինակներ տալ էր։ Ինչ կը խօսէինք, որ մեր մէջը բաներ կան եւ պէտք է փոխենք։ Հա, օրինակ, այո, յիշեցի։ Ես շատ անգամ, օրինակ, կը մեղադրեմ մարդիկ իմ մտքիս մէջ, որոնք կարողութիւնը ունին շատ շատերու օգտակար դառնալու, բայց օգտակար չեն դառնար։ Եւ ես իմ մէջս ատի կը մեղադրեմ։ Եւ ինչ կ'ըսեմ, կ'ըսեմ, որ եթէ ես իրենց տեղը ըլլայի, ասինչ, ասինչ բաները կ'ընէի, ասչափ մարդոց օգտակար կը դառնայի, կրցա՞ր հասկցնել։ Օրինակ, մարդիկ են, որ անանկ position-ի վրայ են, որ, օրինակ, կրնան օգտակար դառնալ, ինչ գիտնամ, 1000 հատ աշակերտի, Պարզ բաներ։ 1000 հատ աշակերտի, ինչ գիտնամ, ասչափ հիւանդի, հա, բայց հիմա, օրինակ, որ եկէք վերլուծենք, ինչու անանկ կ'ընեմ որ ես, ատի սխալ է, պէտք չէ դիմացինին judge ընես։ Ուրեմն ես կ'ընեմ որ աս մեղադրանքը, թերեւս որովհետեւ ես ա իմ պարագայիս կրնամ շատ մը մարդոց օգտակար դառնալ եւ չեմ օգներ որ։ Թերեւս այդ օրը, որ ես կրնամ, ես կօգնեմ այդ մարդոց, որոնք իմ օգնութեանս պէտք ունին, թերեւս այդ օրուընէ վերջ ես այլեւս դիմացինին մեղադրելու պէտքը չզգամ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այո։ Այո։ Ուրիշ մէկը կ'ուզէ՞ օրինակ տալ, ինքը մէկու մը ինչու կը մեղադրէ։ Ես կը մեղադրեմ շատ մարդոց, որ անցեալ անգամուան նիւթի մասին, որ thank you չեն ըսեր, մերսի չեն ըսեր։ Կը մեղադրեմ, որ ամէն ինչ ունին եւ ծեր մը տեսնեն նէ, որ անօթի է, օրինակ, ասի հպարտութեան հետ կապ չունի, բայց ասիկա ընտանիքի դաստիարակութիւն է։